fjögur mörk, þrjú stig. Getur það nálatnir maður? Getur það beðið eitthvað meira að það? Nei, ég raunin ekki, sko. Þetta var erfitt hérna í fyrirhálfleik fannst mér og svona í 60 mínútur kannski og þeir settu á okkur smá pressu með að skora geggja mark. En við stigum upp og náðum góðu tempó hérna síðustu 20 mínúturnar og settu þrjú mark sem að skipti sköpum. Menn eru náttúrulega búin að bíða eftir augnabliki að fá fyrsta leik og skiluðu hérna heimasigri sem hefur verið heldur langur tími síðan að blikar hafa unnið heimavelli fyrsta leik. Þannig að það er komið, flottur sigur. Hvað ertu ánægðastur með ykkar leik? Bara vera þolinmóðir og voru nokkuð skipulagir í leiknum og tvö skipuleg leið fannst mér. Lítið færi þarna fyrstu 60 kannski. Svo opnaði staðins og þá sýndum við hversu við erum megnir og kláruðum þetta með þeim flottum mörkum sem að við erum búin að gera inn í allan vetur og þetta var flottur sigur. Minnist aðeins á heimavallagrínana, var það í undirmeðutöndinni fyrir leik að þið er mikið hægt að byrja þarna á heimavalli með sigri? Já, ég aðeins búin að kveiki í þeim strákanum að það kemur engan hingað og fer að taka netta á okkur og það virkaði mjög vel í dag, eins og ég, við vorum þóttir lengi í gang en í end það sem skipti máli, við vorum þrjú stig og settum fjögur frábær mörk, Sveinn Aron með tvö sem var kærkomin fyrir hann að fá að starta í leiknum í dag og sýndi það og tók traustið og gerði vel. Mikilvægt að fá hann, eins og segir, á staðan alltaf. Hann er ekki með mörg á fyrirskrúni? Nei, kveiki í kallinum og hann er að gera frábær talent og við bara höldum áfram að vinna með honum og ásamt öllum í liðinu. Þetta var sigur liðseldarinnar klárlega og ég var ánægður með framlagsstrákana í dag. Þú minnir eins og að það er sagt í viðtali fyrir einhverju vinur í tveim vikum að þið myndið styrka ykkur fyrir tímabilið. Er það ennþá í vinnslu eða er það dottu upp fyrir? Já, ég meina gluggi loka 15. maí, þannig að við erum að ágætist tími í það og ég reikna með því að við munum fá eina góða styrkingu fyrir þann tíma. Það verður þá bara komið ljós hvað verður, en við erum með nokkur járn í eldinum og það verður bara fróðlegt að fylgjast með því. Haldi ykkur fjölmennar með honum á tónum, það er fínt. Ástundum við á andræðan svona spilanlega sérstaklega á þriðja hefninga. Er það eitthvað sem að þú kennir vellinum um eða er eftir að slípa eitthvað betur? Nei, sko, vellur var frábær sko, með ástíma klárlega og það var eitthvað, við vorum smá rægir að keyra eins inn á bakvið þá og láta boltan ganga en það sýndi sig þetta síðustu 20 mínútur, þá fórum við allt inn að gera hluti sem við erum búin að gera í allan vetur og það var í gífulega sáttu við og það var ekkit völlurinn sem var að menna kvart undir honum, gerðum bara vel og kláraðum með að leika bara með klæsileik. Takk.